Komandu PNTL konsidera informasaun kona-ba ema ida mate iha manifestasaun iha loron dahuluk ne'e informasaun falsa ka la loos. Liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira loron 17 fulan Setembru ne'e, komandu hato'o informasaun ne'e hodi hatán ba preokupasaun públiku kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál. Nia afirma, sira-nia parte tun duni ba halo identifikasaun ba mate isin refere. Maibé mate ne'e la'ós tanba tuir manifestasaun, maibé sidadaun refere mate iha Ermera kauza husi asidente ho kareta. Ona atu publika ba, transmite informasaun ba públiku, depois de ami haree iha média sosiál katak ema ida mate, deskonfia ema ida mate tanba atuasaun. Investigasaun kriminál aproxima kedas ba fatin ne'ebá, komunika kedas família relevante ba mate isin. Ami hatene katak mate ne'e tanba asidente iha parte Ermera ne'ebá, la'ós tanba atuasaun polísia. La'ós ne'e públiku. La'ós manifestante. La'ós manifestante. Ne'e ema mate tanba asidente iha parte Ermera ne'ebá. Signifika informasaun ne'e lansa. Informasaun ne'e falsu. I públiku, husu públiku atu labele fiar. Komandante, ikus liu ho asuntu ida ne'ebé mak, horisehik ho vídeo ne'ebé mak agora virál, deskonfia intelijénsia ne'ebé mak estudante sira kaer katak ne'e kaer fatuk tuda ba iha polísia rasik, husi ikus mai polísia, estudante sira kaer rasik, hodi entrega polísia, ida-ne'e intelijénsia ka la'ós kaer. No iha manifestasaun loron daruak ne'e, manifestante sira konsege pániku, bainhira rona dehan manifestante ida mate, maibé liu tiha minutu balun de'it konfirmadu katak matebian la'ós manifestante. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.